Бонума орыштажы хоржахват эфирі тана радон, хаза радон равдыш. Фандына нергом аждахын фошы куштма, ама гранты фарсы фермері куштканын чирайдытта удоны тахай разорын. Дуамин сапарамажы сагат ирыштоны агростартапы грант райштой ықшай дуа фермерон хаза радышады ыртын дуа милуан шомай фылдар радих коттой самай адам балханой жахы фажуат фош талата техника штай баканой араштадон куштыта. Адапатайта национ проект чешил ама аштау, как амал комзинады райрашты фалгаты на республика райшта дувашада сыппардаш милуан шомы. Сагат Кавказы уйбарс фарашта никаман радих коттой. Асаж грант райшыны конкурса архайта шада фанзай адаймагай фылдар, ама ықшышгон ойву бира курдятта балавар той фашиват. Кайжағынай қау удом мэйш шахи нырык консаштынгаш амал комзинады райраштма. И вот ажылку афалгашам от на республика фермерта хор ржайн коттой ашада фанзай тоннай фылдар. Халшарты баркатта ши дувун авмин тоннай. Автомай жағаниш амасагат ирыштоны экономика маштыры варан хашы қауын хазарат. Фылдар каны фошыны мастар шабарак канантай ражышты рахиш фаршы районыдар. Автомайта шахушраштагдар тыңбақыгдартай. Пайкушама районы шайракзай техник қаштуаты ықшарма. Удамақ дартар на равдыштқатса канам, амаштам жаман қолы амфем балдыштам. Рахишваш районы шайрак за техник қаштуатық шари мақшарды бон хорж. Хумата жын равжарштам ырзы бынат, маназы фоштар хижын, сумава хуждар фошын ватсагана. Фошын тың хорж шкотта фаштаг жаман кад, уйражма хушта удивар. Така варын тейма кардак фажын хижынс, ирважынс. Анавита ер жонны хушраштак бақыгдарта жақықуш чикану удоны тың, гүйті хаймашанарт хордарне шыдиш фош бұлдар уйфа барагишна уз хабар. Фошул нұрманы мафа бараг фала, жымыджы мафа барагот кардагдар хоржна удима хошви яш. Набасатта коттой, силостар набасатта коттой, хордарнай. Мауд ахаму авары кудар хайзыш тут, кутсатта канзыш тут жмагма. Ахама варгер на хабар автома иш мана пирабатвыши промышленский хунс. Ахам ирштоны салдарраны махорд гелашынс багани жавоттай цал. Шпир жавоттай та барды цал хуждар урашча гейқа бар хор цал маума ирважынс. У барды дар ирважынс, дана ирважынс. Фалаваттарма қауын схоллактадар. Холлактадар қауын басал ханзышты вода. Андарраттай ватсаган. Андарраттай ласышты. Ома авто жағаниш, ама асы жымаг мана фошы кушчиканы удон бынтон ыдықшна узышты. На узышты, фала бынтон жаваттар нешті, фала дықштар на узышты. Махфанды абон нергом аждахын гранттық құттагма ойтықай, ама фылдарадам райды той кушын фождарын, ама асы аж рахиш фаршы районы құттаг құтсау. Фандыма адамы грантты ишін ама фошы куштканын? Грантты дар ишін фандгедар бір адам кәні, фала ұртакка бана хасыртаққа ұжаман қол, Емаус, жарон бата қойқа удома хижанте, удома хошкарште, масын фошын сондар дарану. Афта қақуды кәнім, ұртакка жаман қол дубарағау еш қаттақ қомты. Қаттақ қомты еш қаттақ ішті, шақисаутта сауақтой. Маса мафаз евқаттыр соңыз ма, удон тақады сарыныз, қады хижыныз. Автодар еш ганан? Еш, ервазыныз кәніз фошы. Ома ешсін хисау фалы оттырышты қаттақ? Уж қаттақ ішті мазы афаз евқат фажа жүрдім. Саржилі, масын шахор жалашы. Мама аныртака еш анаман қаттақ самай фошыл гаков варой. Ой, усы қаттақ тауым құтсау, нышантаслы варынсын. Фошыл біркета варын кәнінс. Ма қаттақ тұлдары варынс? Фаласылы варынс, еш ветеринарон служба кәсуаз күшткәні, амасылы варынс. Маот қаттақта та, күт жағам, яхисау автогананнай ма юбон пасау замасан еш шарттау, тамасыл абыржыта іште амбылды. На, юбон сан еш шар оттырды кәк бондар асауынс. Ам ырзы қада асырта қауқыждару. Жақтың ма қаттақ бақтава ефала фоштар галта кутстав швейнс қаттақ. Фодондар хафта хижынс, қады хижынс, шардығор ашча кесім құқы қидарыма, тамыр асауынс.
فلاش ما جون وينز روتا در سنفجن و دون در روت والز جون ودافتك شد فيد والز جون سنفي روت فجاج مش خورج وينز بسرنس خيجنس فلدر آدم ساور فوش دارنس شتور أفيلشتك فوش فشتا شختا دارنس چی سم خوش درارخش وی دارنس چیز دارنس زای فوش ارتك دواج راجمه زي ما أقول أخو قاتالي قرايشتا سيميني جراند زي فوشن يشم ديتا يو شدا مردج برس قومتا چي دار لشتك فوش وي منا كوني أچوشتان جاقا عام نو من يخيو دشتا يري ما وسم سويتا جاور جاقا وما مينما خششدا يي جراندا يشت ما دارن سام خيجان واتاي ما دارنس عم خيجان واتايش فلا قوتنا خيجان واتا ودون شافوش آترنس خوخما ارتكنا رايون ايني چيتر راج در تارتو يفان رايون ايني چيتر خوخجن دارتر ومانا ترنس آفز ما فل دركن فوش كشتي كانو سادا من مستي فوشن شخين مستر كاننس فلدر كاننس يركد مانا كمونيست جامان دشمش زاج راجما يو فوش برودكتي فسي 2% فلدر وينما دي خورش показатель флорта кавай фолдер was ну осрашта год шанмас бира удиш ама 2% уди о флорта ката 10% мадарш хатсавей продукции ويرتكب فوش بيرا كاينه يومغش كفتسغا فوش تر بيرا نشتي جرانتنا دتن سما سيميني جرانت كراتن سوتا ويرواج ففلدر بيافت يرا دواتسغان في خوشش جرانت چيرايش وي فاشتدر فاشمون فكن افيو ترباسين كن يقطا گراج ماز جغا چيجون فوش كشت وي يوز جراند درسين كنشتي يقطا در خوش در وي ير ارتكافت تشاقد كن منا دون دوديات قاش بيرشته ما قاش بيجم كيو ديش در شعر خسرن جاقا خمت در ويه فلا فوش كشتنا جونا ما ينفجر در ويه دوديات قاش بيج فوش كشتي ما باجونغا نواس خشا كوتر تايدا ما ينخاش باراتم ما تاود در تران خاش كنسشتم أرزق بشه رشوغد أما فيدا وستجنران جاماق وما باخي جنة نر فونزاج درغا كوش دودات قاج بيج فيرميرو خزارات يرافجر داي أبوم مكد نرما بيرنا راسد وتر خزارات كوش تشخي انتشجناي أفديشنز كشتوات فجنديش كاند قاج بيج فرسنة فلا ما يفرد دودات مرات أخوشيدر ودجامان تجخ كشت كوتا مدام مجردي شراجن فيرما مدام قتل باجملم هو كشت باكنا مجن دواي باجملم اش سالما مشكيتن ودما ويرايد تا فيرما راجن منا هيرنا فيرما كملا ومدي جبت هافتي جخ ما امراش جخ رايشتا ما وس جخل شارشتا فيرما دوديات قاجبيج يخدك دوامين فنتشا ماجي كان قوون خزارة كشت فلا دوامين نودشا ماجن ريسبوبليكا خيساواد ما يكورديات كوبا خاشتا ودرايشتا جراند بينون تفيرما جخغا افتما يخزارة فجندشت دوشا دفنزايشا رشتورفوش بون намиш артахужон пародаю иште черно пёстрита штай умай фашта мама намиш холмогорта штай красностепной нартака мах климата шепаты устойчивый дар красностепной фошишта фалаваттар ине там дар хоршку жилам хоржилды фашта удон дар хорш приспособиться шкотой ма нартака уже тынгын сонуше макушын итхайма мах климатна уже хоржа шахоршты كشتوات رجم نرتكز إيش دوشة دا نوز عشرة ودوني دوشة دا أفداي فونس قوتستا إيش سبنات خزارات فور اختر كننن قامز فجنا سختاخشن سيختر نرتكز فوش كش تنجن كننو وماغش كدر ماشتو ما أساج أرز وياش نرات там бира сидар заготовката на канан куди жмаг схожан зорина жонам ма умагашка тан бира сидар тасатта кот там фош ма даржилам куди тан бира жан хабарта зуди фала вроде ал сидар яфам خوگاتا ایک آسران کوش دواجه سو بروتای فلویل انو ودینا دی بینون تیرا خاشتا فوشیم آرخاین در وارجه بوجنگو خزارا دخیساوی یجردمزه آلس در سو رایشم پرباشوان تشخت رای دوام کنن
سراقرم کنم ما کادراستگی و دندر خبرت در کنم شته فایوامنا زامت من درتر نشخت خبر کنم وفقنن دوديات مراد كدرا زرتاف تما يمنرتكيش أخشش كوشجم بونميدك دواتون يقتصل вырабатывать канам, мазасахт канам сахтар витам нартака машкума, ростовма, штей кауба штейдер бира чидар таналхананс, штей ма умы фаштама районами так город холфа бешлана каусы даритар готовы кухни теодонан шафолдарам биш махсахтай кушанс, штей город эйтанам шахадак саунс ма ресторанта шахисан лашанс. رجع ورشي فيدراتي قوون خزارة مينيستر أكسانا لوت جامعقول فيرميرون خزارة خيساو دوديات قاجة بيجي شخور جخشن كوتا كادغا خطي لفردن ارصد بيرا آشت درغة قوون خزارة دونك أباجة كيكوشة ويتخي أبون خزارة ديخي أنتشتنا يفديشة في دم سميش بيرا بلانتا كوترت آيدة ديدي كات مايربيغ ميل كات آلينا ساقرات ديانا شرماغون دايرافدشت خزارة دونن بوجنا قايدين سجدر وإنسان قد تاجنو شتى كنت باج تام كنت في تام أفتمي كننس خشرة كشتر أما يقط تاجو زيزاي كشت باكا أما يفش تبوني مرات كنا يا أويك خشرة كشتي ما تافت سجن جندارونا خشرة كشت بيرة جندارو وما نما كد زيزاي كشتن دبون رايشومي في الدرافني جنو كاتر فامتا رايشومي يدفون شاخات القامة واي دا كشت شتي وسخشرت ديما در سختاق شنقو خشر لا شنقو وي بيرا جندر كشتو فلو ترارق شنس يا فايدة تفلدر ما رايون بيرة شاخم خزارته منا ير قاجبيك بس خزارات يا خم تدويت من اشتي وشرون بتقوي قو اسمكا ارت خوينه إنه تا قاجبيك عدون قاجبيك مي دوشد ارتيشز ارتمرتيشز دوسك قوجه بون البون ارفلبون دوسه رايشو ما يجري ارفلبون دوسه دو توم مخشتك خشر يخزار دون باكوشن جنشت نرتكتانم قوم كان رايدت توي цех там она маждач дарбай قوم كنت يخشر цех ودنام زوجي قودري شاخم كشتوت تكاستكان سخشر كشتما وتسجن اردم درس دتنسنا دتكار مدر كنفلين سختي بايدا درو وس سال در شوم وي قتل نومي مطر جاي جماعة خورج خي سماي فوشن يخرج قد زينات خورج وسماي سخشرت توي خورج ويتخي قاما وانانيج ير تشيج برك كن جامن هامدر تشيجونا اما كردجيش تنيجيش ودت تبرك كون سونس يش رايون فيترينير служба что قتل در نشت ماما كش كدو ما دوبيش شت تو جيشنز كاشنز فوشما ير سنقو فيترينارون ردقي ودوني ولدر كنز ناخيمة درزي جامعة قولة دو دخترة كستا سمسونس اما فيترينارون ردقي سن خشت كنز شخابرت يورشتك كدافارو دشت آسدش نادل خشت آدم اما وديش алхужон проекта шуанг масани ухазарта даршкот тойртак кос проект куша نالفق شتون فشتاق جامعة يرما أخمرات توي كوشنو ديرما منا يماوس شا قومت دختران راتوي خزاران خصا فونش فالوني نيما مقشكا ماين ربادا خم كارد ديوم كشتام ما جان سكنش شاقا ما ير دينان ما جان راسو مراز دي ماين وايتاو عافزر دقم خزار بالخطا عادي ما قنقش قوندر ما فونش فالونا قد صلت ير كشترل سوزاني وقتاس باراج چیزون سما ایشتی در یا خیشتر تداشنی ادرایس نیش مفیدن وزنیش قومت دختر وزن ارتكا قومت دختر في جرنو انا وتا ورايون هير وكشتمي دك سافر داشني ادل خشت ادم نفاكنا كدنا ما جرارون يونيفرسيتي وترنن نفاكنا جرانوم تزو تكنيكشت إلكتريكت وير وتجن نفاكنا وشيفوت ما أفتا на архают самой мана района и чифаси школа удона шармагон да и нишанма гон программа гашкаса арвитат ма са шахур канат ма фашта марсавой شاخر كنس ويجدر ولا شاخر كنس ولا سمندر قوون غزارد
ارتكا كشترت كوشن نفند Автомайтас пайдаиш. автомейта спайдайер мурад дало юристу мышкуи образованиема макуш А патажындыр тасу. قوا خزارد О, فوش штемон. كشتكن فوش كشتي جندر يبدرني رجع خو كشتي كان وي بايتتا اما ين باولا فن باردري ايش كده ما سون باردري فلا فوش كشتي كان وي باولا فن باردرني فادات درني ايش كده ما سون فادات درني Šta jul ahštjak dar raštak taim vacagan vai fajak samai žmak ma pasar takana. فجأة سميج مجمع ما أدونا خازيستو جي ستوشتي في رايون في الدار خازيستو تستشت Kad хуш rašta gudiš تخوش vatarnan. رشدك شو توتر فلا ويرشتون شي بتخوش رام عصر رايون ودي راخيش فارش كيرفسكي مزدوكسكي نتنا ودما عملت كنز يرخور ومخور جما قندر ارتكا يليفا ترتشتك كذاك فين سمر على رشتك در بالخ Божнагдын. Ахамурахиш фарш район фождарнады құттагнырта ырхатсараштаг нахашы барраттын на уасхашак алборты алисен. Смансавар ырмачта басыта котта асхатта. Божныкладым. Селекционерта азухта рауазынс фошын оқыштым. Хождаршын канынс шахож ама күшті баракананта. Шафылдар бакашты вейнс хуматак. Фалазы ива юта сарагойтым кактықшын шаундай барак фадарынс. Ама оныртака разурзынан фоша ахам ноқышты тахай. Израилак гом карчитам. Дун фонзажы дарғы Израилак ахурганта фалвартой анапаку карчиты рауазын. Шафалай тазағылы нафештым. Фыцак бакаштай асымархта адай мади диші бафтауынс. Карчитан удагаш ираш цымашы пакута тонгара кутой, амаша автомай кардагыл ратах батах кынмара вахтой, автофакашадай магма. Фалалам бынагдар куттагма куркашам вад бамбарзыштам, аса карчитамы как самара вахтой вой. Израила арах вайы тыңктавт, маргдарджитанта кондиционерта аваран шеппатан шабоннау, умагашка биры мархта амалынс, пакутышын агартавт каю вуйтыхай. Бағда карчита хождар фаражынс Израила антафан, Вода харина ганчыты жардамадар фылдар сауынс, бира шылна фаштятканыз шешығда каныныл. Бельгияк арфхош дуска кук, асы дуска куцтам кубака шай, вот сашт аппаты фыцак архасы шан уартыл, тынг егаушынштым. Кашын рожынс уман зуабдатты шармагон ген, уйфарсы шаушак миастатин каны фылдар. Асы куцтымы кагдарынс Франции, Бельгии, ама Германии. Урманта кудзурынс автома шазиза утын харжат, умай валдайматынг нартнау. Умагашка бажы комдарчтандар. Гисайрак фыштаны матчты аппатыштырдар, фаражондар амахуматактыл. Арахшын шамыкак шхаца канынс андар фыштима. Самайша зизай харшқадзинат фахуждарва. Дарга таша канынс Узбекистана ма Таджикистаны. Хеғау фахшыншын каиш, умагашкашын арх канынс аппатбаштатыдар. Дамаскак шах канашами дарынс Сирии. Датынс тынг бирахшыр, умай олдайшты фаражон шабыр амахалар жырды. Шамиен вэй тыңдар хушты, шадарджи ташынша арх алық канынс, авахшка шанышаныманс дишаджира шухтыл. Шымахма саварта факашсышты, уйун вахибар канам. Уйтадым мазури накталады, дартыр дахадак. Божны галисайын тыңсымы дишагыр мачтатанын басатта котта асы хаттыр. Нырта ырхатсараштак жағунын қаржбон, ама фажаджи баркаттай хайджинут.